para sa among birthday celebrant, happy birthday, 50 na ka, pwede na kay Prinda. And happy birthday. Unta, enjoy kasi mong birthday ron o daghan pag tuig nga maabot nimo. Padayon sa pagkamaayuan o happy birthday An. Happy birthday, An. Dagan pagdagan tuig nga maabot, An. Hinaot pa daghang tuig nga moabot og daghang apo pa gyud. Usa pa man lang imo ha. Og igualis na ta. Sige ada, padayon sa imong journey sa pagkahamtong o hinaot nga maabot pa ta ani sa kwan kaning senior journey padayon sa pagkuan malipayon gihapon uban sa mga anak ug apo sa mga igsuonan nga nagmahal nimo labi nag-apil pud mi ana. Happy birthday! Happy birthday! Hello, mayong gabi tanang happy 50th birthday An. Enjoy lang nato ang life and basta na atong pamilya sa palibot. Wish is daghan pag years na maabot sa imong life para mag-celebrate sa imong birthday together sa imong pamilya, sa imong mga sister, siblings, mga anakis, sa pana, syempre. Enjoy life lang nato. Umani atong life. Tawan, happy birthday, happy 50th birthday. And more years to celebrate. Good health lang, permis. Enjoy lang. Pray lang ta, pray. Mauna nato si God nga centers atong kinabuhi. PS, 50th birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday An, happy 50th birthday. Hinaut mga daghan pang blessings, daghan pang katuigan nga imong i-celebrate. Good health always. Enjoy your day. Enjoy your day daw. Happy 50 years birthday and naot na tagan pa ka taghang katuigan sa imong birthday. Padayon sa imong kabuotan. God bless. Love you. Happy 50th birthday An. 50 na gyud ka ning tungtong gyud ka sa edad nga 50. Daghan na ta ani. 50 na. Ang hinaut ko nga tagaan ka sa Ginoo. Daghan-daghan pang birthday, mayong panglawas. Hinaut pang talaan nga magmalipayon ka sa imong ika 50th birthday karo mong special day. Kung gusto mo na kuan, happy birthday. Love you. Hello, Ate Ann. Happy 50th birthday. Wish you all the best. Unta mag-enjoy ka sa imong birthday karon. Stay pretty and unta na tagaan pa kag mayong panglawas. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, An. More birthdays to come. Good it always. Kauban ang tibok pamilya. Oh, good health, good health, blessings pa more. And happy birthday. Wish you all the best and enjoy your day. Katagan pagdaghang katuigan ka nga mag-celebrate ka uban sa imong tabok pamilya. Iampo nako sa Ginoo nga kanunay hatagan kag may panglawas. Once again, happy birthday Ann. Happy birthday, Ann. I wish na kanunay na ka sa maayong panglawas. O kanunay, kinabangon sa imong pamilya o sa isig katao. O yan po na ko sa Ginoo nga tagan ka daghan kay birthday. Thanks na abot pang daghang birthday sa imong happy birthday to you. Happy birthday ti An. Stay humble, stay pretty. 50 na gyud ka pero gwapa og still looking yan lang gihapon. Padayon sa paglambo. Bye, miss you. Happy birthday, An. Maayong panglawas. Dagan pa kagdaas na kinabuhi. Hi, good afternoon. Happy birthday. Wishing you always that you're in a good health, more power, and always pray for you to your good health and also more blessings to you to come. Once again, happy birthday and be happy always. Wish you always. Love you. Hi! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday Ann! Happy 50th birthday! Ta! Daghan pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi o pagpadayon ka sa imong pag-inahan nga abutan, asawa, sa imong mga anak, sa tibok mong pamilya, labi na sa ato ang labang nga makagahom. Basta, happy birthday! God bless sa imo ha. Love you. Happy 50th birthday Ate Ann. Wish na ko good health always, kauban imong pamilya and more blessings to come. Again, happy 50th birthday. I love you. God bless. Happy birthday, Ann. Sundin ni Glitson, Happy 50th birthday Ate Ann. Salamat sa imong kamaayo. Unta hatagan pa ka sa Ginoo, daghan pang katuigan o God bless sa imo o sa imong pamilya. I love you. Mwah. Happy birthday, An. Happy 50th birthday. Kaliwan, congrats. Congrats kay Junior Citizen. Happy 50th birthday, Ma'am An. Enjoy your day. How I wish makaabot pud ko ana nga edad. Lucky kaayo makaabot ina nga edad no ika 50. Kay wish you all the best, madam, and enjoy your day. Unta, happy na birthday pa karong adlaw para sa imuha. Birthday, Ate Ann. Happy birthday, Analit. Natuyo na. Go. Happy birthday.
birthday, Tian! We love you! Wow, nagpaka! Happy 50th birthday, Ate Ann. More birthdays to come and good health. And always have a happy and loving family. Once again, happy birthday, Ate. Happy birthday! Happy birthday ng birthday. Ay, happy birthday, may anan. Happy birthday! Happy birthday, Mami An-An! Happy birthday, Mami An-An! Happy birthday, may anan. Na Mami An-An! Happy birthday, Mami An-An! Happy birthday, Ate Ann. Ate Ulit, Isha. Happy birthday. Happy birthday. Bilang! Happy birthday. Birthday! Happy birthday, May. Enjoy your day. Happy birthday, Mami An-An! Sabang! Happy birthday, Ate Ann! Orin o Isha! Happy birthday, Tian. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mami An-An! Happy birthday, Tian. Happy birthday, Olin. Happy birthday, Isya. Happy birthday, Tian. Nagdali ba? Okay. Happy birthday, Tian. Happy birthday. Surprise, no? Bitaw, diha ka mo lang sa diha. Kaya nagkubkob ako. Happy birthday. Enjoy. Salamat sa all. Love you, Momo. Chup chup. Low! Yay! Ay, naku. Simple lagi tayo kang wish. Ang makompleto ko niya ang pamilya. Ang situation ako ma'am pa ang gugma o pag sinagtanay sa mga isa magpadiling sila. Oo lang. Ay, si Lola pa. Ato. Nananaw ko na. Si Kondre. Happy birthday! 1,